dobrze, ciotka posprzątała, pomyła. Również po nowej mamusi, po mamusi, jednak chyba mamusia będzie Julietta. Co wy na to? Ale Julietka i tak zamieszka najprawdopodobniej na działkach, bo ona jest tak przerażona, że to jest znęcanie się nad tym zwierzaczkiem. Więc ja jestem cały czas bardzo twardo nastawiona, że ma wrócić. Bo jednak skazywanie tego zwierzaka na taki stres, nie wiadomo jak długotrwający, to jest straszne. A potem trzeba, pamiętajcie, znaleźć dom dla takiego kota. To musi być dom taki naprawdę szyty na miarę, spokojny, z osobą, która to zaakceptuje. No, ale przede wszystkim to nie można dręczyć zwierzaka i kot musi być, nadawać się. No, ale ona właśnie zrobiła straszny kipisz w tej swojej nowej klateczce. I trzeba było tam posprzątać. Natomiast Bianeczka to grzeczna, nic tam. Jeden żwireczek leży. Ona sobie chodzi, śpi sobie, wita mnie. No to jest kotek zero problemów. Oczywiście nie mówię o zdrowotnych, no bo to musimy ogarnąć. Wciąż czekam na decyzję, której nie mam wciąż. Dzisiaj będę po raz kolejny alarmować, co możemy zrobić. Może też, a tam jest druga kicia na oknie. No chodź do nas, Żanetka. Chodź, Żanetka. No chodź, pobawisz się. Chodź, Żanetko. Chodź. Śliczne jesteście. Śliczne kitki, moje kochane. Powietrze, nie? To jest fajna sprawa, jak otwarte. Chodź, Żanetko. Teraz ty pohasasz tu z nami. Chodź, popatrz. No. Co tak się czaisz długo? Przez co to dla kotka skoczyć? No przecież, że nic. Chodźcie, chodźcie, maluchy. Chodźcie. Już niedługo na pewno pojedziecie do swoich domków. Chociaż dalej nie ma. Mój kochany koteczek nie ma żadnej propozycji. No i o czym to ja ględziłam tu i mi się skończyło paliwo, bo nie wiem już. No o tym, że już posprzątane i teraz jest czas zabawy. No proszę, no ja bym bardzo chciała, żebyś cię poganiała. Bardzo mi zależy, żeby zobaczyć, jaka ty jesteś wesoła kicia. No chodź, malutka. No ty jesteś, mama twoja to jest tak cudna, powiem ci. Taka kucica, takie oczy ma wielkie, zielone. Cudna taka po prostu. Chociaż słabo można ją zobaczyć. No, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.